Dede Ajeng lagi unboxing mainan buah-buahan. Sini, Dedek, sini. Sini dong, Nak. Iya, sini aja. Coba ada apa ini? Kita buka. Kita buka satu-satu. Oh. Ada apa ini, Dek? Ada buah anggur. Terus buah apa ini? Ini buah apel. Ini buah apa? Nanas. Iya. Ini apa? Ini tomat. Ini piringnya. Ini buah apa, teman-teman ini? Buah jeruk. Ini ada apa ini, Dek? Ini apa? Oh, sambal. Ini cabe. Oh iya, dipotong. Ini apa ini ya? Ini botol kecap. Nih, ini ada telenan nih, teman-teman. Nih, ayo kita potong buahnya. Dipotong. Potong. Oh iya, ada daunnya. Yuk, jualan yuk, main jual-jualan yuk. Bu, beli buahnya. Yeay. Iya. Beli buahnya. Wow, dipotong buahnya ya. Udah dulu ya, teman-teman. Dadah dulu sama teman-teman nih. Dadah teman.